en sang dans une main tremblante. Il tient à peine. Il glisse. Il pèse plus lourd qu'un organe devrait peser au contour de la fin. Au rythme incertain. Un battement qui hésite, qui cherche son chemin dans le noir comme une main qui tâtonne sur un mur sans porte. S'accrocher à la vie. On dit ça comme si la vie avait des bords, comme si on pouvait la saisir par les épaules. Mais la vie est un glissement, une pente qu'on descend sans s'en rendre compte. Dans une dépendance sournoise, je grappille chaque miette. Les miettes tombées de la table, celles que personne ne veut, celles que les chiens laissent, dans une cadence folle. Le rythme qui n'en est pas un. Le temps qui ne suit plus les horloges, les secondes qui s'allouangent comme des ombres au couchant. Ce cœur bat encore, sans aucune lueur dorée à l'extérieur. Pas de lumière au bout du tunnel, pas de rayon qui perce les rideaux épais d'une vérité aride et rude. La vérité sans phare, sans promesse, sans consolation. La vérité qui dit tu es là, c'est tout. Et ça ne suffira peut-être pas. Les rêves fluides, ils coulent entre les doigts. Ils s'échappent par les trous du filet, ils se perdent dans les caniveaux. Dans l'enfer des suicides. Cet enfer-là n'a pas de flamme, il a des lits trop faits, des chambres trop rangées, des silences qui durent des heures. Se débarrasser de ces douleurs, à l'odeur de fleurs bannies. Les fleurs tu n'oses plus offrir. Les parfums qui râpent les pétales qui tombent un par un comme des jours qu'on raye du calendrier. Et encore et toujours, des salutations impitoyables. Ces bonjours qu'on dit sans penser, c'est comment ça va qu'on lance comme des pierres, ces au revoir qui sonnent creux, sombrant dans la noyade. De la douleur un dent plane. La douleur qu'on dompte pas, qu'on n'apprivoise pas, qui reste là, couché au pied du lit, qui nous regarde avec ses yeux jaunes. D'une odeur insignifiante. Une odeur qu'on reconnaît sans savoir pourquoi, qui remonte des caves de l'enfance, qui s'accroche au rideau. D'un sort dérisoire. Le sort qu'on a tiré sans faire exprès. La carte qu'on n'aurait pas dû prendre. Le mauvais numéro qui tombe toujours, qui finalement propulse vers la vie, comme une chute qui devient vol, comme un plongeon dans le vide et le vide qui soudain se remplit d'air, comme un cri qui trouve quelqu'un pour l'entendre. Écarte les plaisirs macabres, ceux qui font sourire la nuit, ceux qui font pacte avec l'ombre, ceux qui promettent le repos et ne livrent que du silence. Regarde encore un peu, ce cœur qui bat, dans la main tremblante, dans la paume ouverte, dans les doigts qui se referment sur le rythme, injectant nos sangs dans des veines saines, le sang qui circule, qui monte, qui descend, qui fait son travail d'ouvrier infatigable, offrant ce corps mortel à l'essence essentielle, ce qu'il y a de plus vivant dans le vivant, ce qui ne se voit pas mais qui se sent, ce qui ne se nomme pas mais qui se reconnaît. De cette dépendance qui rééquilibre, contrebalance l'équilibre de nos existences, car on ne tient debout que parce qu'on s'appuie sur quoi? Sur un battement, sur un souffle, sur cette main qui tremble et qui tient quand même, sur ce cœur en sang qui bat sans raison, sans lueur, sans promesse, et qui bat. Il y a quelque chose dans l'obscurité, quelque chose qui respire entre les mots, quelque chose qui était là avant la douleur, avant les rêves fluides, avant l'enfer des suicides. Quelque chose qui ne demande rien, qui ne promet rien, qui attend simplement que tu poses l'oreille sur la poitrine du monde et que tu écoutes le bruit que ça fait. De tenir. Honteur.
tente. Si tu préfères rec, c'est de pas une grâce. C'est un battement, juste un battement. Mais il dit, tu es encore là. Il dit, le sang continue. Il dit, la main tremble et celle ne lâche pas.